Ubwansu bw'omugusi. Kichingi again reteko tengere taseni kia Ndizi TV ne mate ngwa te comrade ogweso badengeamo na papasi koko yara kwa bagosanga manga rengete amangana rumba Frida Kerubo to irasa mana rengete amangana mayechi sayiko bikorenda sekoniga yankwalgani vena samana rengete Chigosori na manga agendere iranda kase mona koruchi semo chiri chia Kakamega asio sori chisekene chale kugenda niko chikira somo eri asanda ke etimranya leko bage koirurukia ense ya Kenya sio sore kwenye ense media Rwanda kengo kia East Africa eda leko bage kutoka ngati yaltura leko batugusanga aso we mikoro ya Ndizi TV ibo isaransa ika nikutonye bole nsemo ya Facebook kwa bekire like yao kwa yale kwa go comment onye kole ora kurese nyumba yao ile simu yao inambere kile bila kwa screen otevi ngoro nsemo kile yala kwa ukobati ya mangana na nje buna ndemo Steven Captain 001 Nimbo atiaso goikanu pote bya yonsi aso we megoto pe como chakira boninga bekachinsa ikomina ibere ne mission. Andake tata anda Kenya naliyokupata na iti onomoro beribwe Chigosori buna botambe okore tunanchende mo Steven Captain 001 asala utebanda kena manga agendereire mono koru ensemo area Kakamega anda kutora kwana manga ali aretire abageni barayiga ase studio abwatani abene anda koru ase tino kende buna geturi Simba TV amangi kolende nabo chakana malieta abona ase egosori yairire bwangoiga ne osori yarengene chu finali chiaba mura ase Chigosori chu chinsemo chiri cha Kakamega abwe skuru ya St Anthony Kitale Solidarity Boys yale konyara kwa kosera mune skuru ya Dagoreti High na ase egosori yu ndanya kwa batukora aba mura ba St Anthony Kitale bakonyengere timu ya Dagoreti na kwenye kura chigori vera ase bosa timu ndake ne lietali yao ne birengeli igorenga ne ya bwangoiga asamuleta ngoro kubena diaboga coach ya Gituri FC ejo wake se go pre go cheso mubira ase Kisii County asa mangana Chigosori no mubiro gandre wa ku beach school na nduna abantu kukunyasa twate geta woro sare nyarego wekobwa lakini tichetu kunyarekana chosi njoro gete mubira so manyo wegoro abwa ase team ya St Anthony ya nyara kwa ba ababwi ocho tuwakiriza tinsemo cha East Africa yotoko ba tunawatakia kila raheli asiba ko yanda banyabo tuwakiriza na influence ya Kenya banyako toletera na ndugu bibonde ku East Africa no ku umega twabere to ko libya tinsemo cha East Africa ndake ubuyambo liandake tali tu school ya St Anthony no school ya Dagoreti High etiko nyali bagese njine timu ibere cyane ko bachikwenda ase Chigosori au kiwanda nyale ko ba kwanda igorie timu ya Agorosare nero ne timu nyara ko ba ekurukia bendera ya Nyanza se Chigosori yechu nyora magayo ko nyara ko ba konyebwa eskuru area Kisumu Day kwetere nsemeri yechi penalty na romba akora buya sana koranda ke Kosori bale Kosori amo na Shanderema bara abanyango kuruka Kakamega kajara ko bakonyore point ase chinsemo chirichiero mbe asanya to ko bakogenda makalenga kibanya te ko bakomira na kolende banyara ko ndeba komira na Chigosori chechi playoff Chigosori gurero kolende Shanderema yaka Gorosare yatuguta guchiali chigori sano aseyemo timenke liora tebe igoro ya enkoye yechi second ndi mwana kurwaiga soro gongo rwa Nyanza rubata Gusii eyere Kisii na Nyamira ananja samaria ngoro kwa Buga Vincent captain ya Gituri FC no nje na fuatilia Chigosori yechi cha secondary ne Chigosori cha renge chingia mbaoro kiumupiro romu ya sana una ndu esi Nyanza region timu ya renge ko to represent agoro sare ekero kuligereri ekere alimu agwa chumupiro abo in fact ye timu ino anya yaigete kurusigu njaoro kyumo omochieso muya weke wango ke igoro sana
in fact imba atema lakini rende imba igete bagateri yake bakanyara kubu lakini rende toko basabira maya next time nabo para represent kuru timu ya Nyanza na bera represent East Africa. Ndakire korne nsemo ya yebe na danda kiranya Chigosori chisegereri kana kwa bachanyarire kwa bachikoera chinsemo chiri chia Kakamega ntorandake umwaziri ruteneta mungania Chigosori ya Babu na Mwamba narengase chinsemo chiri umwaziri wechisemi Ezekiel Mbaki Machogu warenge chinsemo chiri awatani bakisesa korwa serikali Wycliffe Musalia Mudavadi nere warenge chinsemo chiri chia Bukungu korabuna Chigosori chichikoera konde katukwera nandake nsemi ya Kisii na Nyamira amaite na itunto kwateri baga lioko bali konde ntwanyara kwa bato kolitumeka buya asengenje kuri ndanda kachitimu chiri cyane ko batigusuka bosyo munamona mangana yengoyo korwa nsemo ya Nyamira ntwa bwate secondary ya Matutu Boys kora kurega nsemo ya Kisii mwana manga chete ko boromo aro chinsemo chiri cha South Mogirango kwa bato koranda ke skuru yo mwali secondary school yegete se finali St Joseph's Nyabigena gaike se finali yengoyo St Joseph's yarakobage kubua kulende ebina bikabororo na chitimu cyose chikaururi bagere skuru ya Omwari secondary school ya St Joseph's Nyabigena ndonyo boys yakayeguri bagerio na konde kereba chite regionals amana kanda akabakongera timanya inkyo tabigore Chigosori che secondary mona orongo rwo iturwa Gusii muralinje na batebi na ndu kuru Kisii County itwirite timu ya very week timu ya bantu kutu represent eyarenge Omwari osendonyo St Joseph Nyabigena chiti meji na cyaro ke mupira siki wangu gereganeri elinde cyende cyugwa ku mupira ali ase bari komera na represent Nyanza amasama na regional ikanyereka bonse babekire bina igoro yo mupira tokoro tukire timu ile very week igati ku represent onyo tuire emo yabo eito Omwari ose St Joseph Nyabigena kangana ndu to nyarta motokyo kangabone to bwate timu ku represent ku SME ya Kisii County dia sensema jaka Kakamega lakini tikiti kunyarekana ekeleta kunyarekana to nyo to anyaro to ire team ya nenge kurunya ya to represent kuruga to kaire team kurundonyo tibwiti na mebire ebere ya bweto mupiro yamo oyo kabiri ga itu no gatatu egasokiu tu team jeta ya kurunyanza ntiri kubanga mikakati yabo ya mupira buya paro ba ga jinga kirije sports na team ko rosubango ya lakini team chinde buna sandaremo abantu bako bangi bintu bya mapema oranda boni go bodi team gayere team eso kinge kwa kumubira lakini ntu to kwirigeka lito chikobera ange muna ne lito to chikobera ange na mubiro chikwaku na to kochora chora abantu ge bako mubira tu no wate ba mwasire to mwasire to Ezekiel Majogu na bara ya babande twange kanya kubato kunyo kobara ba nyo kana mangana yemejiaza tikibacha kama mapema mbawe gari kare ndo gechi kwera na to kubara batubekire mikakati ire minyakuru mapema elinde na wanyene kere mebire ye kirangi mne bato support elinde twanyora jinga kijisene twanyora materials chiko endre Chigosori elinde na ntukuru sei tukusiga twanyora na nturi etariri ya ka tokoro represented from Kisii County tukusige no mpiro gekeire ni ri tutrabe ke bintu bito bija elinde manya ko baage korogana mna dino ntu Kisii County na ntu na bamanye bari bo mpira na ntu mati waka kabumbu abana baruwiga bagenda jinse cyangumbu bagenda batwa ku mupira nyako baguko bakwanya football base andake ayura ama kedevna Mr Ben ndo nyawotebia manga ndakangite Chigosori chichi secondary na onyembono kubatana na into nyarabune to kwanda mangana akorekanire bwangu igali tukolia lero chinsta ikankeigo abwa school ya St Anthony Kitale Solidarity Boys wajare ko baba nyankongo ba Kenya Chigosori yenko ya seba bwati kuna school ya Dagoretti Boys asanyara ko baba kwenye ikora Dagoretti Boys chigoli vere asebo sase chi finali chujalenge chintindi nyorabona kera chitime chibere cyo merante chinsemo chiri chiero mbese njaba cyarengese epulia yemo school ya gwete ngo yaringe school ya Dagoretti Boys korende wono St Anthony wanyara ko baba gukora revenge nsemerie chi finali ko yara ko baba kubwa agatia machibo ande keren kurigelia sobwa ngo ensemo yenko yaba subati andake badanya ko baba konyaro obunyankongo bwa sachi secondary ne school menkene buna Butere Girls babwa to bwa bili buange na eskuru bamanya ine buya sana eskuru ya Wiyeta Girls egolia ya mwa sevosa katole Chigosori chinda se Chigosori ya volleyball abaiseke nego secondary ya Kesogon Girls
yanyara koba gekonyara koba gekobwa egosoro ya seti isatu aseyemo igo Kisogoni Girls abasubati na upanyare koba abanyankongo be egosoro ya volleyball ensemeri y'abasubati ndogendre gosanga amanga sigosoro chinde mbabu ikibali banyara koba situgandite korandage orongo rwa Gusii rororu inki kerige tali gokora buya ekorandake chisemo chiri chia national singa kinyinge ndokonyara koba tokoboro tukwira chitimu chinyinge chikogendororo ketukuliganda ke Chigosori chinde buna egosori y'abasubati enkoyo tore skuru ya Kirongorori Girls yabire yakora buya kere ramangana ya Kisii County yakora bya konde kore kananda ke ni skuru chinde ime ya Kisii chitabwati soka completely bona ko skuru ebwate potential tebwati skuru nyinge ntindi chiranyare ko bachikonyetieri kurunsa ora buna western onyesha ndarema yoga kunyara ko bage kubwa Kakamega nesigi yalingisi ni team ni chinge chire western yali nono konyora ga skuru buna Kirongorori Girls yanora chinga kichinyororo kurwo mochakano mbake final bakerenga kibakora the same thing esenga njo skuru chaito ntiri go change kende bakanda nya egosori ya basketball koyo skuru chiri chukwamira ni chiri kerengaki koyo ne skuru ya Nyanchwa Boys Kisii school kerengaki na buba okora ebintu biri skuru chiri cyakora biri team cy'aban chiri kwa kwa bachikwenda team anyandake Kisii na Nyamira nkeritura akole tutwale active sporting culture era nyara ko bayakora Chigosori cyanyara ko bachintingu banyago cyakira zonal suchigoro buno morali gwekire goteba Kisii ndoma eto mupira sana eshide gocha yagera togokora bobe neri bono engaki ya sports yokonyora yaikire chisukuru twateba kuru western chisukuru bagochaka go prepare haria mapema sana nyuma ya sports chitarakora chitaraika bono ntukwa nyora ngata tam 2 na sports chigochaka kwanyora ntubono nali abalimu ba nali ba tenene liba sports nali bakoreta amangana yes chisukuru bono chisukuru mbari konyora time chiokoira abana ba train mapema bono ekina ki ndatebe gekogera esigusi togokora bobe njege ntonare ngegoteba abagwasiri aba baito buna bono isekeri macho na aba bande bamubwatesi in fact Gusii na bato na intunto takere tonyore team ego to represent buna Kisii County ego to represent yesi nonye provincial bose nationally mpaka kango bono no East Africa no intunto takere gotwara a team nkwanere buna chisukuru buna bono skuru buna ya omwari na St. Joseph bigina in fact timu echinchi yake to mupiro muya sana lakini bono timanye die shida isi ya chete ya tokerete chitimu echi chonsi chikabati school by chikasoka chonsi iye kanyara tukanya koira third position yarenge ndonyo in fact chitimu echi karana chirigere tio mupiro abo kango na intungandiri pairete timu ya moita St. Joseph nyabigena bose omwari kango bono igana ntole no maene kango bono igantu ikano ine final kango na ande ni ntu twabana na abanyangongo lakini bono shide ya goka bono njege ndonane nge kwa appeal sports essence ya sports ya Gusii ntore inse sana tima itiko sena bateneli baito baraba be batari koleta mangana ya mapema tuika twanyara to train chitimu cheito mapema bono abuno togo cha kuligereri inga to komanyanga buna ngwanira nsema ya yet school aba wa Chris batenende the sports bareta manganaya no anyabune orle bono togote abuna December okonyoroma te buna western yarumo pira tonya kubura western ni mbabwate tournament ekwanza no nyensa mbiri chamambi mpaka marogo lakini entu wega Gusii ndobwati tournament yani ne liora nyora no muntu nde esingenja konyora abana bare aido kwanyora omuntu obogori no nyensiringi elibu ogendo orika tu obabekera buna aga tournament so tati abana bakibu busy konya go train bona abagwasiri ntobwata abagwasiri bago tugwakirisa serikali mbabwate potential ya powers etwarenge gosabana ntubaligereri Gusii sana esa mangana ya sports ne batari school baligereri no ene birabu baje mashindani maiga abakimbara abanya baje baligereri korwo at least torosi na intu timu koru Gusii
ya yeskuru erato wakilisha. Lakini mate basangira mange sana sama ngana bwango igakoreka ire Chigosori secondary ime ya Kenya Secondary ya Kenya Secondary School Sports Association Kenya ire koba chikoera chinse mochiri chia Kakamega na asibali bwana teto bwati gwetera nsemerie mitandao kerengo soma bwango iga nindoje Edwin Machave awate babuna Captain 001. I'm watching from Kisii Mwembe. Any signings of Chelsea so far? Tabeto kwanira ke boikrano korende ni maite mugendrete kuligi sana Kaisedo kunyara kobaka gosoa ese timu ya Chelsea ndoranda ko somore Chelsea monyore signing yo mogosoro yu Kaisedo na o mogosoro manyarete koba mokonyora nkunku yo nyarete koba ko top scorer se ligi ya German Bundesliga nechigoli komine sano nemo ase season ya eta nara se timu ya Chelsea korende na nyore injury nara vice question cha kile cha English Premier League korende Chelsea ndoranda kena kimurabe mokwebanga ndo chaiga yo beshai atabna I'm following you ndo chaiga Maina Justin Maina akote babuna korwaria riagetate I'm watching live na Salimia Ruth Nyatuanga na my mom Rose Nyanchama mbia mono Maina Justin salamu sifike kwake mamake anaitwa Rose Nyanchama na Ruth Nyantuanga mbuyamono sana Justin ndo chaiga kiongozi Stefania Onserio agote una Korwariana Bonchari mark me present. Mimi ni shabiki sugu wa Manchester United, timu kubwa duniani. Njetini kwa na kende tena ave kaiga sengenjo na English Premier League ya iranire lakini ave kile kwa ndetini kwa na kende korende rawote babuna ire ni shabiki sugu wa timu ya Manchester United asichinga kie chiecho na ina kwa ntevie timu yao ime ya chinse mo chiri cha English Premier League ereria yu ninya ariko bagingo soma gwetera chi SMS nimbe ngwende mo ende yesi bi bali bari kire SMS gwetera SMS line onte bike yoko wato muro veri koru na ndake timu yao mono EPL ya chakiri timu yao nereri na namba ile ngoroche muranya reko ba mogokora kule ndo nyambo no kubwatana na itu ndobata igaba bwatani korwase timu ya Geturi FC na bona ndake tuchaka naye Bernard timu ya Geturi FC andake na kiora tebe indi mochagete na kelkerete nugo chaka bune timu timu ya Geturi FC ne timu ya chagete kale sana no yiminteke kujika timu ya Geturi FC ndo timu ya kange 35 tal timu ya chagire boni muna njenda tebe ntende coach ya Geturi FC na mere ngo right team for 3 years boni lakini yo minto Vincent na jogo to history mono ngaki team ya chagete bako kwikira boni but ningo manyi ngakito akoli bija kuchinse moja country kurumwa kuri bako yo to gandrete mnanga to korese team we nojera wantu bebangete sana na ndake igo Geturi FC ate abuna babere bagwetoma sana mbari ensemeri ya Kisii County League mbate bya mangara ke league na kiya nyareko bage kogenderera ingigi achire buya ningiketara enda buya na league ngo chikoerere na ava mbuya bakora goikira bone ga sande kembe wateli bakaria bene gati ya abona gutiema na mune timu ya Mayaka FC koragati abone ngora atangane ase pool yabo nyirabu no nyare ko baka gutangana na nyore ribagaria ye mase yamo kosoria se league ya Nyanza Regional League ekoleta mo Kisii County na Nyamira County SNSM ya Zone A ase ntundere bosigo bote bya bankirikia bakolire gutangana wikase baikire boni akorende Geturi FC se mo kili mukonyara kwa mukuru kwa diki bunge ki na andake kilora tebigorie timu hiyo puna naika wote abaninje captain ya Geturi FC timu gotoka ese constituency ya Kitutu Chache North ase tobwato murai okoroku richa Njoma ward ya ito sense ward abwes tobwato mu MCA okoroku onchonga nyagaka no mobungo ito akoroku Chabet mokaya nakundi oina rumubungo ito puna naika batebe ekarabu ekekia Geturi FC egiacha geto mwaka 1989 nali ekarabu ekegia gete kiarabe irega kogenderera ngechieti gokwa mpaka bono igabuna kagenderete njengi nyolete na chagete omupira oyo ekerende emiaka 5 omwaka wa 2000 nali na chagete gocha getiki mbwate emiaka 5 konya kuligerera iguna omupira gwakwa nganya na inche ngatware interest yo konya go toma no aneli sakara abona kaligereire una bagokora
na inje kinaike miaka 7 iga na inje nga taka gosoe timu enene but ya junior abana arenge gocha twanya go train na barawo ega babande ngo abande in fact club ekyo ya Gituri FC kyari kira abantu batari bake wetera so mupiro uyu abasigari abana jeshi na neti company mbari bona bono nkwanere chesachi na aro Gituri ya Trinity orenge koro ku Dennis Onkangi oibono igore assistant coach Gusii FC wino a Trinity Gituri no enche kindo musinini ni moroche ga go train Gituri no amenya Gituri emyaka emenge sana chesachi onde akoro kubono iga kuna to kwana iga ogochesera Shabana FC okoro ku Messi no abaka waka Gituri ko county league last year nto abato wake country to kaenda chi playoff chi abete Gusii Kisii school rogoro no to abete to waka chi playoff echo no scouts ba scouts di Mexico ruo Timanya ndakire mete Messi na vange no nyeba ni michira nko vange Messi manya Messi uri okwane Brian michira okay no abete no aruete Gituri chi playoff echo no twagete akaident wa kuruo akayugusi FC yani Shabana FC okay ekore ntekia santa no tebe wo mugano vwe timu ya Gituri FC andakanya gogoteba nkoyote lichense mocha kitutu cha chenot timu na Gituri FC ngoruchire koruchinse mejo chietomire sana asamwana rengete Chigosori Na Captain asomo yako 2000 nigabwate myaka 5 igora bwake sababu ya bwangu ninde iboletu ansema anekerenko nyora 2000 na temire konyora kone tinkonyora kenda sengenjo no moke na ringe timbanyetie sana korende ni manyane myaka irenga na bwate onye konyora na iboiru ese engakiyu korende oyuna babwata niko se captain bwe timu ya Gituri FC ogosanga mange goro yabo nabuna bakindo ikiraboni yakurende mete ikiraboni ga Gituri FC nerere namba ibera se epul bari mi Kisii County League anyora buna somo yakoyo Kisii County League bwate chipuli bere chioka echiake gusana kitimu chinde jande ko bachigosoka isiko chipuli chigakea na season ya itete no kitimu chare utangana number 1 number 2 number 3 ese chipula anyainye chagende mineli kolenda somwa koyo tole niko kitimu chire ensemo ya pool A pool B olio ndebwense gutangana mineli giteri go chikobororo koba automatic qualification yoko jara koba kwande ensemo ya Nyanza Regional League kolende na boy timu ye ko butana ko pool A na pool B chira chikomera na Chigosori konyora county champion kolende teri kwa mwa ninga kwenda regional league useni ngutari kwenda mbonsi ba uchikova kwenda sense moye pool yende nego timu ya Mosora FC anareta koba murife ba oteba murife don't run kolende timu ya Mosora FC gancha koba murife na mbanyara koba gutanga na nonye ko league tera era mbatanga nense moye pool yende iganda ke Mayaka FC gose timu ya Gituri FC yora tangane achikomera na Mosora FC koranda kiningora chikoga bono county champion yense meri ya Kisii County kuri bono wikiraboni iga andake mole namba ibere tofauti ya inone timu ya Mayaka FC nigere point ya mwase Mayaka FC watachi point 26 na timu ya Gituri FC watachi point 25 eligingo chikoerere abako twebichenga kanu wikiraboni na Kenya kanete mora igese mole namba ibere mona linda tebe twachagite eli muna Gituri FC because of one or two challenges to really great. Our brothers from our neighbors from Mayaka FC were over Jagate Eric area. We could have won just maybe about code, but to get to Mobira Yam. Into to get we could have won here to get Mipira, I think 11, Mayaka FC got Mipira 12. Kiwaka Mambi Mupira, Nadiwaka Mupira Mueria. Into to get Mipira. Tutigari mupira ya mwaka tuwa kina Bromambi tutigari mupira ya mwana timu kuna Babaraja FC ejere sike kundi kya buru again tokende ntubona toko bwa mambi ntubona tuwaji point 25 na toko kwana iga alafu Mayake baji point 26 mambi onye to wako mpira mwana baro torwedro ntunu atolime aseke mina nego toko baba stina no atolime aseke mina nego ntubona tubwate two ways of survival ituko tunamba ikwenzuri kwetu. Our brothers from Mayaka ntwageta no barote last first leg
ntu agitamu na ntu mai to burto baba ntu mai temba purupete na ntu bani kanto kana to purupea side no bani atoliga our players simba bagenda reta samo sasa kabisa to kana to kuanda asi kimino ikari mambe kikikale kongusana ikike chiko determine isiketulia FC ingetulia FC kosa licha na kusema yake FC iko amupira oro tonyokotianiru mpira tokotianiru itokonyakanya geti bakata ba sexually mpira udunda lakini vile tumechianda na vile tunaana maneno vile tunaangalia maneno sio mbaya egende kuna tuli swa batu kina ndege tangani murali sisi tunampenda Mungu ni mototara swa geti because team challenge sewede tokurara saba kwanza na ino toka ndete kusaba nyasaye na rugurubu bi akara tu asabire tu bana tu igele nyasaye na tu buire tunyala ko to bwa tu despite some challenges mtuntu anya kwena na kwako vendeons ngote matoliga twitega good samaritan abantu bara baka tokonya konyega twanya twakira umupira mtuntu anya kwena na kwako nonye despite challenges ngonya twakira umupira baka twawire tu players beto mbara konyara abandi chigasi migete no mate mangana yega konyara players bamigire nebinde binge lakini kwikera natole twakora mozo amo umupira naendo murali egende gekuru kuna obomo ekira abantu baramo abantu baramo mugochiramo mukonyara mwabwire umupira chubuna na akire mibire 11 tinanya kubu umupira no yamo na akire mibire 11 na ruchi draw isato na abwire yende yonse nande iskunu wangu bwamono ndatebe na abwire mipira nge 8 ekana kwenda away ngano wana rusi didure jesatu yumba record ya karanjeta away igirengia mono kubwekera ngeke tumupira ka onche bolira bate ba away abara batindi ko bwa kerevale katima iti babota kunganye tiki yanka keva away irinde ba bwechonsi kolende nigo etim ya Geturi FC koruense meri ya Kisii County ba kwenda kibuna wekera boniga niko bare unbeaten nyara pia timu ya Mosora FC nero niko yanyara ko bage ko endra ko ba unbeaten timu ya Bomachoge Borabu FC nero ase eligi ya FKF division 2 na barabu niko na barabu banyara ko bakubwe eligi ywe tara era bakoba promoted kwenda semeri ya division 1 kibara unbeaten iganda ke asoro wongorwa Gusii mona mona sound account ya Kisii timu ngwe machire sana ni timu kerengi yapi onye kerembe mbepi iganda ke Geturi FC watabuna mbuya vero vereti kulende no mupira ra abo mokongo nanda ke nyambono kubatana na itu nyarabuna oyo no muroberi we Chigosori okore tunanchende mo Steven captain 001 na sebone to sanga mangi igoro ya iligi gochikopake yakoera ne ligi ya Kisii County League na nyorabuna chiligi chinde chionsi pi niko chierete kereto kwa ne ligi ya FKF Premier League nigerete no motimo komo keigo wale team tiendete kwa yaligani asanda ke buna litkola re team ya Shabana FC yabwate egosori ya Kebosani gati yabo ne timu ya Moroni FC gosori me FKF Premier League katole timu chinde ligi ya National Super League nero nigera so motimo komo kya sanda ke timu kurora wongorwa Gusii timu ya Gusii FC yabwate egosori ya Kebosani amone timu ya Mofa chinse mochiri cha Cardinal Otunga Musocho yone egosori ya enda makaliyo gotabekana gati timu chionsi vere katoko nde ligi ya FKF Division 1 nero ya Nyarakova Gekoera ligi ya FKF Division 2 nero ya Nyarakova Gekoera ligi gendrete seboni kama ngana yenkoyo ne ligi ya Nyanza Regional League gochikoera amo ne ligi ya Kisii County League na se Kisii County League ense moye pulia yemo tuabanyira ningo gochikoso ligi ya Nyanza Regional League sebone timu yeyu gochikoso ne timu chire koru Nyamira ne chire koru ensemo ya Kisii ne timu nigere timu ya Mosora FC koru chensemo chiri chabo basi ese pulie ya tigere senju timu chikoenda koru county ya Kisii kwenda semo ya Nyanza Regional League niko chire ibere koru ase pulie ende notonye tama chibu kati ya timu ya Mayaka FC ko kiravone ya koru chensemo chiri chia nyaore kitutu chache South ere ensemo area number 1 kolende timu ya Geturi FC nebate one game at hand iko sori ya mambi ego chikoba must win wochia se timu emekaine vuna Mayaka FC konde se kwenda makali amangana na ko ngake se njobana mangana ye goal difference head to head na mangana mangara chikoso ime igontoranda kina kirave na se timu ya Geturi FC waso ligi ya Nyanza Regional League bakubwa mambi osori obola bakosori buna batagete baisa ko babakobwe kosori ya mambi igo abakunyara koligi chingaki litukoli ya mambi ke semeri ya Nyauri grounds ere chinse muchanya koe waso abo chimi orore kosori na kiera nyare kobe kosori
enkongu sana kurende gwikira boniga imete kobe captain kwa goso Chigosori chinyinge kwa chire bitie binge bya eligi ya Kisii County League akiora tebe ligi ya season ya nyanyare koba gekoba rand na federation ya FKF yero rusagirwa Kisii go compare ne season ya eta ntebe around ye federation be cooperated last season into anyorete some challenges to arenge kogenda buna totebe kare to arenge kwenda away matches to anyora in fact everything vitu vya Gusii bibe everything ebibe lakini to compare to this season everything mbi atema korosigu igona ande pongezi sana sabara ibaito mbatema korobelie biti bikarosigu season yeye no ne chitimu nchi akonga sana mepira igona bokoranga Gusii tuajakire kuna koebanga ake mepira ya kongire kuna ntebe kuruese timu yane ya Gituri yo no mwako gatatu to gwaka mwako mutanganyire twagete sub county league hena riri tanganyire to gwaka sub county league toka qualify ni twatanganyire ko sub county league tokaenda county league county league mwako mutanganyire yo toratebe olengera season ntwagete sana ntwagete tokakora ese bowling tokakora number 3 lakini baone kada twaenda knockout chichikoro ku quarters no twanyarete tokasoka ku semis ntwatemete sana lakini ntwaroje some challenges tweterete ntwabwate nonye transport ntwabwate noena abadami nende barenge go sponsor lakini this time naboko nyakorano n'abanya kenyoro bali banjete umupira ngonya gutera bale no silingi 10 so tati twachire transport bunanda tebe county this time muntu ebangete sana na into ndotagete toru county taenda regionals tonya gosuka na into ka tochagwaka nonye division 1 kuna bono ndatebe mupira tubwate mambi oinoro ogo determine ntobwa twagete mupira twagete na mayaka bonege bwate 26 points togatwara 25 points but ntobwate game at hand eya ya mototaraka ni timu ya barato bono na into omupira to sabantu determinant yetu ne game ya mambi ine ari gotoro kinaki ngo qualify tore kwenda regionals bosena ande bado na to koira na country lakini timu ya mayaka tali timu ya mchezo no ene kare bachete ngo mupira mutangani mbato munyogati sana angajidageka 15 ebato nyonse tichigori ibere bosa lakini rende tokanya koira buna mchezo kumbe bato nyonsi na litu ajete tokakai toka naindu tokatindia sana tokarumaega mpaka tokabwa chigori satesi ibere igone timu ebangete sana igo mupira italinga no mupira kare ogwea gosori no mupira omokong lakini na intu kulingana na masabali ito togokora na abantu bago support mbatoete chinguru buna bono igato kwa na players no intu twachaga iga players imbaro bagatigaritenka mbagendete konya kubanga igoro yo mupira yo mambi lakini maete ebiro bya seme ntangani betare ko bigosuka sana korende tochikokora tima nyaningi kelianda ke Mr. Benador nyare ko bagosanga igoro ya community ya semeli ya Gituri na kiora tebe ya nyare ko ba ekobasira na ndake na kimurabe ko muki mo let down mambi ditangani nkoinyero yo mindo team manager okorga badi asanyo tayo gaiga odiga asiboniga ilinda chikurora mambi chikobangu mbiro mambi obere sana ga gotema sakonyala ko bago to support itokumakira mbya mwana nyasanya ko makonya tuntu bwate some sponsors uyo mintabiri ogeto inform neto takobika ga igara kini ntonye begeti na roto reform ya recently to na tokumakira mbya mwana sana uyo minto bosire dakdas bosire inform neto begeti na roto kolete na ya sore tunakubongeza sana na ndio murabi no bone ranya ko chinjira ko jera kuriesi na nyaromo uyo minto chofrey yogali otumira yoto tebiri mambi saa 3 kamili egari ngochero gegeti yo ya ba players twene nyawale community ya time go support sana asiko nyara ondo bwa silingi 20 ondo bwa silingi 50 ngoto konya lakini mwanangu saba oyo mindo Chafet Mukaya wisa MP asale
getuli kuribita on di team one getigarite abana to support ne na enyi mukigo na chaba sabana amune chinde nande tini kweba kwa kiro minto mwemse onchonga nyagaga na api gete chiwa sese giti gitu kya getuli kira igwete mbia to kora se Chigosori giti gitu nkoli mukere wana gege chikubati se biti birange ga na kya gege chikubati kya nyatiego na era to kumo kere mbia mono na abanda abangita nyara kwa na gege jinse jiga igonko bakira mbia mono na ndinda gotaja aikuwa soiro kopoko tunakutambua kama sicha wetu, tunakutambua mtu kama mwenye ana support timu yetu. Sisi vijana wetu tunawaaminia kesho mkuje Nyawale. Mchumara timu ile ya iko the Black Dynamo getuli FC. Te ase umuralia umutokuru na mizi sita nimate mwanya konyoigo. Ekitike kuna de mizi sita ase kiro sa mutomora manene otanya gotoko kurukare. Muto yora kole myake menge sana. Ekitike kinta musikuno taro jora rasa yu. Iko asa yu na giyare na abana bakwiburi orro banyara ka gwetera umupira onyara ka bakonya ifo tunakwamba kezo masapiki wote mukuje Nyawale morro umupira aba muranga kibagwetoma na scouts yanyu morora ba GFC sapana the other teams from division 1 division 2 inchimora bajesaje barorro mubukuri ya mabiri batatu mubaira bage kapumbu para kono motu baso chi timu chine no ne ja increase Premier League bagenda motu bache bagenda ko agenda ndake nimaitembea sana kwa sangira mange wa tele na scouts banyare gocha mabiense moya Nyaure timaiti baise gocha babure ndapa moyemwende regional league akidi babura bagosoli bero na kimura agosoli olende ntokwa nense moya kabiro mwanche muri to sangane timu ya Geturi FC na uvare rero igapa gini baito igasa moro veri gwe Chigosori ndako beka chi comment chaina nsemo ya Facebook nsemo ya YouTube Ndizi TV News SMS line nere gorabu gotori kere SMS ote biandake nakiama na ye Chigosori agocha abuga sori to chikwendo mutimo komoko ko tukene nsemo ya kabere tomanya mange gore ya igeti kya Gusii stadium na kikiaro si ugo ika Chigosori chata landa hela na kichigendrete na mangana manga ngete Chigosori imeyoro gongo rwa Gusii mutimo komoko igo kwera na tole. Ndizi TV Ubwansu Gusii Chinyagetari Njiraroro Korende Ram Hospital Kisii Nebwate birenko vigoro byobokoreri asobobwenia egati yobokoreri babwate namona in and out patient MCH clinic Gusii maternity nabogokora consultation mbabwate pharmacy ultrasound CT scan ngokora bale x-ray dialysis nkobwenia bale emechando ya maino naboigo amangana yebirole bya maiso oko baruogoke gosoko baruokonene naboigo mbabwate obukoreri bwa ambulance chinsemero ngibirirenye mbabwate chinjira au chugwakanira egati yabo chire NHIF AON dental na Linda mama asebaliya bagutumia NHIF tibali guhakana besa chinde chigoro magiga yoko bweniwa buna inpatient naboko batarera asenyegetari yabo ya Ram Hospital eyuerange nekigambiro kia Kisii Low Cost Gusii bakiresimi ase namba enotisano nebire enotisano ibere isato kianda ibere isano neisato kianda Ram Hospital Kisii, health first and health always. Esukuru yokwegeli Burundi bw'Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanye buna mpabwatu bukoryo bya asibirengo ao byo Burundi bw'Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track
D1 ichuchire PSV Uburundi bw'ichi matatu cha 14 sita. D2 PSV Uburundi bw'ichi bus. CE heavy trucks. F PWD cy'abantu bari no barema. Bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive. Ubuye bw'ukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ibirasi byabo nigo biri flexible chingakire cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborukiya babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bw'ikigali gia NTSA buyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo Gusii asebali imeyo Kisii asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyoge Junction na boigo asumucho Kilgoris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV Ubwansu Bw'Gusii Asegati yaito ntobwata abantu bali no barema n'abantabwa mbabwata magani yabo mbabwata byewa mbasomete naboigo mbatagitama baga asemeremo nakubwatisiwa asubugima bwokera lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkelikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyoge kogera asumurubiryo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali no bolema ayekwarorire bagotenga tera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima imeya Ndizi TV. Lois Academy Kisii yere milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yoboruso ibwata aborokia begiribuya iri asatoerero aborokiwa bagosomera nigo bobwete kigari cyobosombi asebali bakurware amache yugweshibya naboigo konywa chinyomba cyakebara chinchenu kigima ribagarisa ine ryaborokiwa kokosoria negukini byegwa byabo mbabwate abarindi aseskuru yo naboigo nkurwa bali echayi ya sanne na lunch kubwati bali omurubyo CBC ayerera bwango onyorali bakasi skuru yo omwano abegati yabali abake bakonyora migiryo yibirenko bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makoli, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nebukubakire simi ase namba enoti isano na ibere mara kabiri isano na isato ibere ayemo gose enoti isano na ibere isato ibere ayeme noti. Lois Academy Kisii. Knowledge is power. Ndizi TV Ubwansu Bw'Gusii
Oburimi n'obunda n'omurubiryo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero. Twagendete kwiburia nga chinsaga nekemerio na rite kia botambe kurwa saba kuru baitu chinsaga na no maite ekeruta ite chitioke buye gose chance buya nigo chiare kuye kwa ninya ngeni elindi elikuwa manya go chiri buya tali chese kuizi to koyega twakaranga segasi ai chinsaga nigo chiaka yekirubaka kwa igubwa sukigima ne omwanchu muriria ekero kuigwa nga chinyoni ao anene mono chimba chingeni chege sare chinchugu chiombe chia mabere aina ya matunda asimekire meyeliro bali Gusii imanye oburimi bwa mugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi asama tukamange na bere ngo batebya nga oburimi n'obunda boigo oburimi nesiro asogokinia uchumi ya Kenya amonoro gongo rwa Gusii na bere ngo gotalia imeyeliro bali Gusii imeya Naikuru tabaka Nyalenda Gonga Nyangoso Embassy South Mogrango imeyekerwo bona nyogotete boigo chikuyeka chinsaga chibuigo na ndichiko tyogerebya na ndoli bakoigo bwansu chinsaga mbwati imeyo morogorio yoga oburimi n'obunda kire Jumatatu chinsa ibere chabutuko no moiroro ritukoria Jumanne ekerole asumu chibuogembo nechisemo chietanaine eduka ya Mark Electricals Wholesale yere registered contractor nigeko ni chi floodlights chonsi distribution box chikebo chonsi chia wiring cable dropping cables ni chindi chinyige mbabwate power extensions sockets switches chimita boxes lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebyobu byonsi, goikabire bya fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, natural gas burner. Banyore imeyumu chibuogembo ange ne stage asegeteseni yokobekira chigali amaguta ya mko. Gosoba keresime ase namba enotisano na ibere isano liseto, isato, eyemo, kianda, isano, inye, gose, enotisano na ibere isano na iseto, ibere maragatato, eyemo, isano na isato. Mark Electricals Wholesale asobo korelie burange na sore enyagitari ya Worldfit Health Center iyigo toka imeyumu chokisi nigikurwa bokorelie bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwere bya twakorera diagnosis boigo mbabwato bokorera bonde buna general consultation okorengwa as laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonge. So na kito kero montaji robisi ito toko make sure nga tuamua device nutritionally nga kia kuirena nga kia guitanga kuru kosoko nyora morwe ito gutumia amarioga kawaida ito guturuka nga conventional medicine tuatumia mariogo akurua sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndi twamonya gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Omurigireria bwe television ya Ndizi TV
nigo tugukwiraniria ng'ambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere na ine bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasure na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime damu ya Yesu iliyomwagika. New Life Prayer Center and Church Kisii ikiongozwa na Pastor Gila inawaalika kwa ibada kubwa ya meza ya Bwana itakayofanyika maeneo ya Mosocho Matieko kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 13 mwezi wa 8. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kumbuka ni kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 13 saa 1 asubuhi hadi saa 10 ya jioni. Leta waliofungwa katika vifungo wapate kufunguliwa, wagonjwa wapate kupona, waliopoteza ndoa zao wapate ndoa zao. Nyote mwakaribishwa. Damu ya Yesu iliyomwagika, damu ya Yesu, damu ya Yesu iliyokomboa wanadamu. The Ultimate Kids Carnival Week imerudi tena kwa kishindo zaidi katika hoteli ya Camel Park kuanzia tarehe 15 hadi 20 mwezi huu. Kutakuwa na face painting, zipline tour, car ride, tag of war, boat racing, goal target, kuogelea, modeling, sack racing na nyingine nyingi. Zawadi zitakuwa kemkem kama vile t-shirt, miavuli, water bottles, vinywaji na snacks, na washindi wawili watapata trip kwenda Masai Mara. Mzazi, mpe mtoto wako na nafasi hii. Piga simu kwa nambari 0714386594 ama 0714915354 kwa kujiandikisha. Kumbuka, michezo hii yote itakuwa live Ndizi TV kuanzia saa 5 hadi saa 10 jioni. Hafla hii ni kwa ushirikiano wa Camel Park Adventures, Ndizi TV, True Foods, Choco Primo, Zesta na KCB. Kurikira bono ayabunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose birigukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka senyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paint no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Ebinto au byokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enoti isano na ibire eye mokianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Televishoni ya Ndizi TV nigo yakoreteire obukoreri bwaye gwikagisieri na munwa bono genda asaba agenti baito abubare yange nasore kigima onyoro bukoreri na bwigenkira yugutwikira asukuraria kugukwa ukoraria wokwenyuria ukoraria kubonchoria ukobekirwa omuyego bwenyangi amatanga nonya nukoiburwa gusumusangirikano gisiasa nonya nikero amangana magia atekire ase TV ya
na mbeyemo yomunwa bweke Gusii ekerore ime yomuchoke birigo ime ye county ya Nyamira genda ebisora electronics yere ase stage kebirigo kogende ikonge ime ye town ya Nyamira genda ase duka ya Rimos Electrical and Electronics ere opposite public works ime ye town ya Itumbe genda Nayo Lights Office Computer and Cyber Services ime yomochibuo gembo genda ase hardware ya Moja Hardware ere opposite Coca-Cola ime yomochomogonga genda Farmers Choice Agrovet ere stage goro asegiteseni kia maguta yichigari ime yomochunya mache genda seduka ya Limchem Pharmacy and Cosmetics iliyonyorobo kori waito ase town ya Masimba nigoko genda ase duka ya Peter Fashions nigere ase stage ya Masimba guchakeroka na boigo ime yomochokeroka genda ase duka ya Nyaituga Bookshop Limited ere ange na Cooperative Bank Ndizi TV bono nigo ya kuangwairerie na gukoretro bukoreri bwaye ange na sore Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mono sana kuendelea kuvatia Ndizi TV morogori wetu Chigosori Na Captain 001 matena bange bagende tukutukwati tobera setu kamona segenjo twinte bikoni binevi korende bona tia togende koni amana ringiti Chigosori aserero iga wata ni korwa se timu ya Geturi FC korwa semo ya Sensi Ward kitutu cha North Constituency kwate ramangi goremero beri begete koranda kese ligi ya Kisii County League banada kwa kuliki ama chibara maya na onyamono kupata na itu nyarabona mambia kwa solia nkongu neve nsemeri ya Nyaore rensemo ya kitutu cha Chase South ese timu ya Mayaka FC yue tangaina se Erombe yue timu ya Geturi FC bara bakomerana utakira chensa isano na ivere asegetia itigo alivyo simonyi Chigosori cha mashinani ena kibuna kwa ikira nseme yuntobe ororono Chigosori Na Captain 001 korana kia mangana ranyare kwa baga kogendera ase gosuli yeyu iwachikwene kiningo kwa baka gotira korwa nsemo epuli yeyu na gosoa se ligi ya Nyanza Regional League kona sama nandare ngete Chigosori bono imioro gongorwa Gusii niganda ke serikali ya county ya Kisii negendere Gusii miroberi au gati yabo omoroberi otalanta hela uyobera se binyoro au ne constituency chinyinge se wekera boniga constituency chitake tisano nemo Chigosori chenyere kwa bachikobase county ya Kisii ensema Nyamira naro chenyere kwa bachikobora se wiki ya itali kulia Jumapili chiaba chinsemo chiri chake mera ward gati ya chi ward chinde constituency chinde ensemo ya Nyamira nanda ke omwaziri we Chigosori ase county ya Kisii Eric Miyenda anateko bakagusanga engana igoro ya mangana yuarengete Chigosori chia talanta hela na chinga ke juchu naenda akwana igoro ya amangana arengete emeroberi ye county ya Kisii asamana igite Chigosori me county ya Kisii wati atoro chinkwane chibere korwa somwaziri we Chigosori. We also want to report to the people of Kisii County that we are scouting for players who are going to participate in Talanta Hela tournament, which is a partnership between county governments and national government. We have done by now 6 sub-counties. We are remaining with 3 sub-counties to finish. By 12th, we'll be having Kisii County Talanta Hela team for boys and girls, which will be playing with Migori County, we'll be playing with Nyamira County, Homa Bay, Kisumu, all the 6 counties in the Lake Region Economic Block. Also, in another 1 week, we are releasing our staff from here who will be attending Kikoska sports in Meru for a week. We have already teams in place which are going to represent Kisii County. I also want to say that as we move along, we are going to have a Kisii County tournament and at the same time Kisii County marathon, which we are planning as a department. When we will be having that, we call upon the people of Kisii County to come out and participate in those activities. So as a department in sports and athletics, all sports,
we want to nurture the young people to be very good champions like Eren Ubiri, like Meir Mura, and the rest of the people who have done well. And we are having support from the government. Our governor is supporting these tournaments and athletics and everything. So we confirm that we will be going out very soon. Tena mangarenge temero bereria serikali ya kaunti ya Kisii bita samangana ye Chigosori kolende tokwanda ndake ngana ya talanta hele singina mangana alingeta mangana twacha kire Chigosori chechi secondary abakosori inse miaka 19 kati ya manganande tokwanda into aranda kense makitu chache not motwara Chigosori chense meri ya Masakwe atinda nyarakova Kingosira Masakwe na sense meri ya kitu chache south kana kwa chikobe sense meri ya Nyaori na katichi semo jinde imeoro gongorwa Gusii timanya ayekero kuli ayebune captain Chigosori chingwa chirora e process yego tume ku chigendereri kuika etimu gotoka timanya useno isanegete nenjere gotumeka enjere gotume kwera teringiye senge njomanyete bono bago chabatwa yeli nonye matena bakonyore timu enkong lakini chidaike chibagwaka aka chidaika 15 bono tori komanya nonye ndimu nkong bono njege ndonda tebe aba batenenerete tiga bache mapema bache timu chinsa chiengiya bako mupira mpaka barorokane na libara story timu enkong bono chidaike chiro chibago chabatori meeting at 15 minutes tori komanya tori go identify mwana talent yae Lakini maite creo te vaigo anda ke gore chita kanto maitanda ke no moro bele hira chinga kichinke sana na creo hira chinga kichinke sana no wanto ayere guike chinse ya mochinde sengenjo umalio ya guike timu ye county eto kanda ke korera barabu kunyara gutumeka chita eka chinke kore kuna ba minyo kirie ni mate wetere ntire na bota ikere biegwa bigonsi na mochitimu chita be sengenjo tumaita so mopiro nyo monto gare striker na bako batako no mupira pitoro na kio ento bana abo harikeni bako kora Erling Haaland bako kora konde buna uchi kuna igago sineta ekare ucha kureta ekafuti na ndanyosi obotindi kwa evorekane umboli go chikorekana atigwisiko nonyore ngomu ya kolinde ndoranda kana kimurobiro talanta heloraro siwa chintunda chirebosi chirache kolende tukwera na saye Mr Bernard akiora te murobiro yo base bungi akitutu chache not ni maitengo afigeta wa murageti aina kiora te irengeri bia ntwa chesa na bwate tuli timu ko tuli Junior FC ntwa ka mopiro yi na mbeyemo na nata bakuru maiga Kisii gwikirenga kituru gwa kumupira twamanya kabona tokwayeririwe twamanya gwa kumupira 10 minutes umurali 10 minutes tokora taranda ya muntu 10 minutes mu asaba jesati na rura kunumbi no engabire challenge zina tendanga nechinza challenge ya kabire abantu bagwa kumupira oli tali abantu babate myaka inse ya 20 no bagatera njena ako mupira bangama to muntu bako nyomina ne bako asali mugungu ogwa kumupira gatia munasa abana Akike bande nkia gani iria se eke bande bago tumike certificate na poro watrita mariete yo mundo mutu ayego bane certificate ni yao igo ntu aro challenge chiro chinyinge sana chitimu chinge chisoku na abantu babera banne betandie myaka abantu batukira bakwe abantu batukira abana bako mupira igembino rigwerere ngiya anya na mupira bwa abantu abana no rigigu omuntu abana obeku kandi origeri gonyine myaka 20 gojense abana myaka 20 gojense na ndaba beko ibo myaka 20 bakatati igo mupira yo aguchusiga abantu bande nentu bono stakeholders chimupira ntoko akirine njero bangetu ori kwayererigu na abantu bari gwaka mbali myaka iri bene to gwakwa Ebine birengeri byabo na nimetaba bwatani korwa se wizara ya Chigosori wizara ya Chisemi kure birengo bya national nense moye county ni matebire binto murabe mukorere ke boikani mona mono kere murarana ke Chigosori yukere chira chikorosie timu ye county chikomerana lebinto birali rwasome kwana kibona abantu babwente bakwanike wetere mirobeliye abare abana abake banale ko baba kuvwato ko bako wetero muroberi o talanta hela okore ebyego byabana nyare ko ba enivo era abakonye gochibosio amonemero birende ebekire inse ya wizara ya Chigosori ya Kisii kora mangana agenda ile buya konda chinga kiechecho amandare ngete Chigosori ngorwa gusinase egeti kya Gusii stadium nigo omoroberi bokorosi ugotie konyarire ko bago kubwata nsekora buna Kenya reko bage kugendera gukeboikira na gusuka bosio tabaterie bagali ya bene rego kwana na gusanga olio ole eseli bagali omonyakonda bwensebe yomakaine buna saiti oyo sangete birengere libiaye igoro ya ndake inkikegendrete wikira boniga asegeti kya Gusii stadium
Tuanye chagete tarehe 1 by spraying tuite the weeds, alafu boni getogendete korusi trench elinde toruse the pipes cha drainage ichagwate problem isikorigirira maega abantu bamite bari busy korusia and by the end of this week onyore tugoire twa cold na pipe cha irrigation twachirusi by Wednesday Thursday a week ye machine tractor ngochere nere gochogotokonya kurima asiboni gito gutumia manyo erinde nto damage chini pipe. So before the end of next week okonyora kiarimiru kiara nigu alafu tondigie obuoyo tosime obunyansi buri required to beat the deadline area below 3 months. So within 3 months na okonyora team chance which is omukira gaiga or the willing basically litangani getinki abete especially ekero kikosi kaya chesete gaiga lakini ekero etatani yari kobeku ekanyorekana nga level yaye yarengengia ekagera gikaremwa now elikiare metu nali mistake yaba leveling the quality so drainage ya match in egetigia football drainage is of two types. There is a primary drainage and a secondary drainage. Now primary drainage ne surface ya rengaine so that is why kwa korama cha koterema. That's why to electric engineer chiruo chitotebi na kitoko make aga slope ilinda macha flow. Kwa begeti kya Gusii stadium gante kwa bega korosi guchiti mchigoto mekegetie kubnegeti gianka ukachichikori gevitie bingao kiranyara ko bachigotumeka gitaranyara ko bage koera ne amo ne time ko soriase iligi ya basubati team ya Gusii Starlets FC ne chiko bage kuri getie ngara tume ko lende ntoma ida samatu kamaiga nyara ko bayo tumeke getie kyanya tieko na nyara ko bayo kane getie kiusegetie kengao timu ne team ya Gusii FC ko sori me ligi ya National Super League eyo getie kya Gusii Stadium kere getie kya bogainka na warawe kanyara ko bakuri getie kengao ko lende torore samatu kamaiga agotumike getikia Awendo Green Stadium tore go sentunde ya naende mbachi kwa agotumike getiko kia Awendo Green Stadium esa na ikagote bya buri tangani buna lero iga Gusii FC mbabu ateko sori ya Kebusani amone timu ya Mofa na se sori yeyo ne babanda makali yogo tabeka ne sori ya sori gwensemo ya Musocho ase skuri ya Cardinal Otunga na andake timu ya Shabana FC egotumike getikia Gusii Stadium nera stigo sori chintanga ni chiaye ase eligi yayo ya na FKF Premier League na rabarabu waikabachika bakoriye getie ngao baratumeke na andaka tie biti bari komirera mate gati abone getie Narok Stadium ekyokolengana na serikali ya county ya Narok getachiko bakegotoka ase chinga kibune chiga sikana kerokyo umurabo ibo kerosi no gendrete ko negeti getachiko bakegotoka ase chinga kiecho getie Awendo Shabana teratwara tirabage gwache getiki yawe ndochinga kichinyinge kontra ndake gose egeti biti binde barabe bakuriye ndake namo negetikia Homa Bay Stadium beke akende ko bagekuriye koranda kyosenge ikirania mashikaga neri elinde tekeke ni kya rosi ku kya Homa Bay Stadium Shabana rosi netumekegetie gose ebitie bingao ronde nyorabuna namatuko chi wiki ngego chatigaire ligi ya FKF Premier League nyare ko bakegochaka na se gosori ya Kebusani ya lero iga nigo timu ya Shabana FC hapo atego sori ya Kebusani amone timu ya Muhoroni Youth nere ko sori ya ligi ya FKF Premier League na sori ya sori uchinsa mo chirichia Muhoroni na machibu ko Muhoroni mbona ego sori yeyu ya enda makali yogo tabekana gatie timu echibere kuronde nyorabuna litu kuri goro Shabana nde yako atego sori amone timu ya Global Connections FC timu ko sori ya ligi ya Nyanza Regional League kurchinsa mo chiari Goma Ward ego sori ya sori tikuchinsa mo chirichia gesava kwa grounds na se sori yeyu Shabana kabwa chigo libera sevo sa chigo chabe great tebe troma sori na Mia Unchiri amono magosori Brian Michira na nde sori ende ya Shabana ya Kebusani ya Bwango igamba sori ya mone timu ya Mosora FC na abanyango korwe pool imeye Kisii County League ese sori yo nego Shabana ikore timu ya Mosora FC chigo lisatu asevosa na kerebara kwa sori ne timu ya Mayaka FC nego Shabana ikora timu ya Mayaka FC chigo lisano na isatu asevosa gati ya machivu au chitim tigendete kwe roveri
kosibo kora na gwechi league ndo chebero beto biachire sana kurende bono tocho kora seme tu abwate ko manya Chigosori tia Gusii aiga timanya ndake engana yawo yo moldo chakana Bernard andake mwana marite Shabana kwelga ni mosibo wa Waswe League FKF Premier League advice kiora bae timu ya Sabana wikira boniga nega tukuyariga lakini ekana mpale eriga ni bo kehima ni timu jiri chingungu tena baakire ne timu erengo ngwago mubira banyaga bako yugwa egana tukutwara mutumaini nabo tu kulingana signings bakolete muna ntu aba chotori bu mubira wasina ntu bana chikochi mubira signing ya boterabe gegotogo chinse mujiri baba ntu ko sign erinde timu echo kolibya budget okora mbara akora signing eri gotogo bune ntu bona timu yetu Gusii ku Sabana yabuzi ejigutu wake kianda ke kwaga neti ndo nyare ko bakora ndake gwisanekire signings buna bona ntu bona ntu abana tanyare goalkeeper kurora tanyara abantu ba attacking na isa striking yetu yarenge insake kuningane ko bango twari wako mupira iko bona naida abantu baje tukusaini mbali tubwate dika bakora tande abasoli bali tubwati baje ko kongie team ndake nevirenge rivia na yenseme to jokore nseme team yanki keriora tebe igoro ya Shabana yosine team yanka wikatoga ninyale ko bayekobeka machiwa mayase League FKF Premier League kibagendete kwero belinse chiwikisa to League FKF Premier League ngo chakere team nya advice kiora bae na inche ngote abasi Chigosori kango bono igachigwiki echisato batakire barari gino ne chitimu Chigosori FKF ani Kenya Premier League bare pima ali asibabwate weaknesses bono iga una bono una tuara beire to kurigereri asense maro ya striking ntore ensaro abato takire torigererie striker quality ora tufungire Chigori una bono sana chiwinga cheito na chibarenge gotofungira Chigori igo njenarenge gotebe ko cherigereri sana kango bono buna bono iga bara rangeri Chigosori nonye buna transinsoia barangeri nonye ntaska yani gwepimanga mbare ekewango gebagocha go compete eserigi ndake kiredo sanga yonse neganda ke timu ndere FKF Premier League team ya Tusker FC ego bagandete ko kole sabali yabo babwate ye Chigosori chake bosani mense ya Tanzania se babiri bakogosori chinse ya mochiri chia Arusha kuyaliga ndiko sibo kwanira kwa ligi ya FKF Premier League team ya Kenya Police nyere ko bayo tora Chigosori chake bosani chinse ya mochiri chia Rwanda goto ndre ko randa ke isa amatukaya tikaire ninkerisha bare nyare ko bakke gonchoreri nonye wikiraboni iga yeno nya bakorera signings wikiraboni iga mbara baguchira libene gontore signings chuchira ligubene nchirichi maga ye ligi ya FKF Premier League nyara ko bakke ko shaka na nyara bali tukoria mambi chense mochirichi ya Sarova Hotel ego timu ya Shabana FC nyara ko bakke ko BKC no kubwatira na kwa bene gati yabo na babwatani babo abanene main sponsors company ya Bangbet chinse mochirichi ya Nairobi na nyara kuna as sponsorship deal ni timu ya Shabana FC nyara ko bakke ko 20 million tira bakonye as season ebago chakira igo ebyungati ebituranyare ko ba toko bwatia na ensemo ya online timba siekera isiko bale bana tego sanga kale ndo chega Dominic Nyabuto agate abuna inchino mwalimu Dominic korwa chinse mochirichia Kiumbu ama Sagobez neko tuned in mpaka tamati show iko sawa kabisa ambia mono oyo amekenevuna Dominic Nyabuto asante sana gati ya bale bagende tego sanga na itu ensemo ya online tocho kapata kwenda somo tuboko moke igotoko irana tore ya mangana rengete league ya English Premier League ya chakire Haaland chakire gasiaye Manchester City gasiaye na kia mangana ra ventunde ye moto moke igo kwera na tore